Эти молодые люди несколько месяцев находились в Москве. 17 человек проживали в одной квартире. Данная группа могла быть использована в своих целях террористами, действующими на Ближнем Востоке. Предотвратить роковую ошибку помогла слаженная работа чеченских властей и правоохранительных органов Москвы. Узнав о том, что выходцы из Чечни стали жертвами вербовщиков, первым тревогу забил Рамзан Кадыров. По его поручению депутат Госдумы Адам Делимханов вернул ребят домой. Рамзан Ахматович, иштта вай оцу цӀахь беш болу болх, дийнахь, буса хьоьгуш долу къай, тӀаккха вай кегий нах кхеторехь, тӀаккха уьш галбевлла дӀа а бахана, дӀа а оьхуш цигахь хӀаллакьхуьлуш, Делан дин тӀерий, пайхамар суннат тӀерий, тӀарикъат тӀерий, массо а бакъон тӀера дӀа а бевлла, галбевлла лелаш болу нах гуллуш, уьш дӀа а оьхуш, ши группа дӀаяхийтина оцу квартире Москва чуьра. ХӀорш чохь нисбелла йолу квартире, хӀорш чохь Ӏаш болу квартире оцу чуьра. ТӀаккха ас кхаьрга хьоьга яйтира ас хьуна запись. ТӀаккха иштта ахь вай оцу цӀахь, вай аренций, вай массо а представительствий, тӀаккха вай беш болу болх, Ӏедал низамехь, бертахь вай беш болу ахь хӀиттийна задачаш, декхарш, церан вай беш болу болх тӀехь, хӀара цхьа направление яра, хӀорш оцу направленица оцу квартири чохь, цхьана квартири чохь гулбелла, 17 стаг цхьана квартири чохь ву. Ас кхаьрга хаттар до, кегий нах ма ас. Шу хӀун ца тоьа шуна? Бусалба динехь ала хӀума дуй шу? Пайхамар суннатехь ала хӀума дуй шу? Эвлаяийн бертах, эвлаяийн болх, тӀарикъатехь, вай цӀахь, вай бусалба динца долчу хӀуманна цхьа а ала хӀума, хӀара хӀума дарх, хӀара хӀума ца магар, я хӀара хӀума нийса дац, я хӀара хӀума, хӀара ца тоьа тхуна ала цхьа а хӀума дитиний шуна вай паччахьо? Дац шайн ала хӀума. ТӀаккха шу хӀун деш ду? Ши группа дӀаяхана йолу квартире Москва чохь. Шу тӀаьхьашиг гуш ма ду шу, баха ас. Шу цхьа а доцу цхьаъ балахь хилла ву. Хьо тенга балахь вара? Хилла. Северехь балахь хилла ву хӀара. ТӀаккха хӀара и цхьа кхин мила вара? Шиъ, хьой, цхьа шиъ ву хӀара, кхоъ ву ши, цхьа и тӀебаьхкина шаьш цу чу даьхкинера, баха ас, баха. Шу тӀедаьхкинарш тӀаккха уьш подозрительный нах ма бай? ТӀаккха шу тӀедолуш болу нах, уьш цхьана балахь хуьлу, вай долчохь балахь хилла дӀа а оьхуш, царна юкъара дӀа а оьхуш, шайтӀанаш дӀа а оьхуш, тахана хьалавоьдуш, тахана юьртахь, со волчохь кхечанхьа уьш билгал а бохуш, царна тӀехь болх беш ма дай вай. ХӀорш Ӏедало чубохка безаш, хьалаьцна бу хӀара нах. Ну, вай цхьаьний беш болх бара, цаьрца цхьаьний, хьалха йилла поручени царна, цаьрца цхьаьна совместно вай галбевлла болу нах, вай нах, вай халкъан, динна, вай махкана зуламан арабовлуш болу наха тӀехь вай болх бе аьлла, ахь хӀоттийна йолу задачи царна, вай цаьрца законно Ӏедал органаш царна, вай нохчий миччахь хилчий цу тӀехь бан безаш болу белха царна, вай цаьрца беш болу болх, тахана иштта хӀорш оцу чохь нисбелла хьабалийна-кх вай. В квартире молодые люди проживали совершенно бесплатно, что абсолютно не свойственно Москве. Кажется, один этот факт должен был насторожить и вызвать вопросы. Но, видимо, подсевшие на агитацию виртуальных проповедников молодые люди этого не замечали. Тем временем количество жильцов выросло до 17 человек. Группа была почти готова к отправке в Сирию. Кстати, по данным правоохранителей, из этой же квартиры вербовщикам ранее удалось подготовить и направить в ряды террористов ещё две группы. Происходило всё по довольно простому сценарию. Ничем не занятые молодые люди, просиживавшие практически всё своё время в интернете, находка для западных террористов. Громкие исламские лозунги, видеоролики в отличном качестве и со сценариями, достойными Голливуда — всё это для человека с ограниченным кругозором, со скудными знаниями об исламе и без цели в жизни становится своего рода приманкой. Тем более, когда за вступление в свои ряды провокаторы обещают ещё и вечный рай. Тахана вайн лаьа ши хӀун ду? Муьлхха шу цӀахь болу да-нана, доьзал догӀана, шу Сире вахана хилла, шу миччахьа вахча, шу буьйса ца волуш яц, ца гатдо цо. ТӀаккха ша шен бер ца хилча, шен беран ца гатта ца волавелча, шена мел чӀогӀа дас-нанас ца гатта хуур дац. Олуш дайка цул нехан дин хастош догӀана, ох, ма чӀогӀа дин бара хӀара олий. ТӀаккха и чӀогӀа догӀана, цо дика озар ца олий. ХӀунда аьлча нехан дин гӀаж ду, ахь хьайн дин кхоъ бо ахь догӀана. И санна догӀана, зуда ялале хьалха. ДӀаяьккхина зудчух кхоьру и догӀана, зудчо боху до цо бохуш луьй догӀана. Юха и боккхалча, дӀа шен бер саца до цо бохуш луьй. Шена тӀе ма кхаьччина, шен зудчо бохург мегаш дӀахӀутту, юха шен бер хилча догӀана, и бер саца деш дӀахӀутту вай. И санна догӀана, ша и процесс чекх ца ваьлча, и процесс ша догӀана, Ӏовш ца Ӏойш, цуьнан мах ца хаьа. Тахана Сирехь долу хьал ца хууш волу стаг Ӏовдал стаг ву. ХӀинца Россино шиъ бомба кхоьссина цига догӀана, Америка гучуяьлла, Европа гучуяьлла, хьалха-м гуш яра и, хӀинца официально гучуяьлла и, что они инициаторы этой войны догӀана. А вай догӀу кегий нах цига дӀа а оьхуш леш бу. Цхьана командирна тӀехь 177 балаза. Оццул нах белларх цхьана командирна тӀехь нохчий. ХӀун дира цара боху аса, хӀун дира цара шайн дуьхьал леттачарна? Цхьаьллиг цхьа хӀума динарг дохьуна. КӀел дӀа а хӀиттина байийтира уьш дохьуна. Юха ма дов боху шайга дохьуна. ТӀаьхьарна лазийна цхьаъ вара боху ког кагйина. Иза нормально гипс тоьхна яра боху, метта гӀо дохийна. И дӀа а хьулдина, шогӀа дӀабоьдуш шена. Ша лазий ма ву аьлла, хьалавала, хьалавала, Ӏарбочо хьала а ваьккхина, шина Ӏарбочо. ТӀехьа дохьуна, и хӀума вечара, пикап тӀе яхана дӀахьажийра боху. ХӀокху Ӏийча хьо цигахь хьуна башхур я? Хьо цигахь ялсамане вон вала вела. А цуьнга хьан аьлла, а вуха тапча вуьйр вара баьа. И тайпа ситуация вайна а оцу туху цигахь, вайна а оцу цигахь баш дуьйцуш беш дохьуна. Ма инзар эхь ду и бохуш. Ткъа тӀом беш чекхбаккха лаьа Америко. Кхин ма ца хилча нефть оьцур дуй цаьрга? Нефть оьцуш хӀун ду цаьрга, даска? Нефть хьанна дуьхьал оьцуш ду? Нандиг ду, Америкочо дуьхьал ду боху терроризман. Ле Израило боху, Израило дохьуна. Голландский вусочу тӀехь целый дохьуна, мощный дохьуна, госпиталь шен дохьуна. Цигахь церан лазийна нах лечить хӀун бойту? Израиль. Израиль лечить хӀун бо? Есть договорённость, мы друг друга не будем трогать, а мы будем тебе помогать. Америка боьха боху вай дохьуна? Боьха хета шуна Америка? Дела мосса буй Америка дохьуна? Бусалба дин дохьуна хета шуна? А, вах цунна цара ван герз луш хилча дохьуна. Хьо хӀу жиха дӀа ву? ХӀу оьшу шуна иза дӀа а дахана дала цига? Обратной дороги нет. Рамзан Кадыров недоумевает, о какой священной войне может идти речь, если группировка существует за счёт финансирования Запада и их союзников, в том числе из некоторых ближневосточных стран. Это целенаправленный проект против ислама в первую очередь, говорит глава Чечни. ИГ — прототип Аль-Каиды, группировка, созданная спецслужбами США в своих интересах. Зачем чеченцам становиться разменной монетой в чужой геополитической игре, задаётся вопросом Кадыров. Там чудуха даш Москва. Целая группа задержана, кавказские лица, ИГ ю, всё. Из квартиры чу дӀаяхана бух боши, полная запись шуш. Итт чуьра ши группа дӀаяхана хӀотто. Шу чохь хуьлу явочный квартира чуьра. Цулле шайн да-нана кхаба иштта. Йиша-ваша кхаба, шайн доьзал кхаба иштта. Хьуьй хьан циге гӀо дохьуна. ХӀинца тхо тӀаьхьа долуш дийнахь бу со кхо-кхо. Ткъа цхьаболчу хӀума бер, хӀа, хӀинца вай чӀогӀа новкъа ду. Дела валанара дац. Шу дӀа а дахана делча, хьан суна шу цхьа а вуза вуза. Цхьа а шу гина вац суна. Ну, шу цӀахь болча ма хаьа шу дуй. Шу боьхкина хьайн тӀаккха ша вегга орц дакъа а вела. ТӀаккха шу чу ма доьхка, ва, Рамзан, хӀинца арадахьара тхан бераш, хьан а бехк боцуш Москва бахана, ва ара а дан меттахь шайн кхаллар даккха баханера уьш. Москвахь ма бу дуккха молодёжь. Каждый 15-й гражданин живёт в Москве. Кхин хьан баьхкинарш боцуш. Цигахь шайн москвичаш ма бу, кхуьуш бу. Шаккхтон, шайн агӀонаш ю, церий ю, шайн улицаш бу, шайн понятеш ю, массо а ма ю. Иза дӀадаьлла, цӀа хилла дац и дон, иза дона, и вайн моьттуш долу хӀумаш ду, и ахча доккхуш ду бохуш долу хӀумаш. Цара, чтобы держать ситуацию под контролем, дон, латтийна бу уьш. И последствиям, дон, салам алейкум. ТӀаккха дон, аша цхьаъ галдаьлла дича дон, нохчийн къоман цӀе ма йоккху. ХӀинца шу дона, сий дӀадуьйцуш ду шу аьлла, полный дон шайн. Терроризм я? Терроризм я шу дон, приписать еш. Шу иза квартира чу дӀабеш, вилла хьалха дӀадугур ду шу дас. ТӀаккха дон, шуна юкъахь цхьаъ. Цхьана юкъахь замешан хилчи, всё, ша дегги шу цхьа группа, цхьана квартира чу Ӏаш ду, и докажи, что вы там не участвовали. Глава Чечни просит молодых людей со всех сторон изучить ситуацию, чтобы не стать пушечным мясом в руках террористов. В Чечне достаточно учёных-богословов, обладающих знаниями, чтобы ответить на все вопросы в области религии. Цундела шу тахана Делан къинхетам хилла аьлла хета суна. Нагахь санна шу кхета а кхетта нислахь. Шу кхета а кхетта, шайн цӀахь, шайн дас-нанас боху деш шу Ӏахь. Цхьа некъ карийна, и некъ дӀаваха ма веза, ткъа цхьана дийнахь, кхо сом карди, и сом шолгӀа сом чекхдер, масал дала дохуш, я сан. ДӀа а вуьту, цӀа ван эхь хеташ дона. ХӀа, хӀун дац, оккхул Ӏа цӀа муха гӀур ву дац, тӀаккха цхьана преступление вуьйр дац дона. ХӀун дай цхьана дай вай тӀаккха, со кхаа дона, цхьа движение дӀагӀур ду вай, движенийн. Всё, и движение тӀаккха паьӀ бачу бух. Цуьнан хьайн, Ӏуьйранна-суьйранна хьайн дайнан хьалха а волуш, хьайн движение. Хьанал аха йолуш. Гайта хьо махкахь дика кӀант хила. Далла долуш дона. Дика Ӏе. ХӀинца чу доьхкуш. Иза вуьрхӀиттаг чу воьлли дона. Йоккха движение, йоккха. Йоккха движение, ма дона, вуьрхӀиттаг чу воьлла аьлла. Чу бехке, тӀаккха вай нохчий бехк боцуш чу буху. Вай дика нах дара, вайна хьийзабо нохчий, Дела варахь нар ца хьийзабо. Цхьа зацепка ца хилча. ТӀаккха нисъе хьийзабо. Цундела дона, чӀогӀа со дехар дара шу дац. Шайн цӀахь, шайн востребованный долуш, шу любойниг дона. Хаза анди хигина Ӏа ду шу дац, миччахьа хӀукху чекхдойр долуш. Тахана хӀукху кхана хӀума цига дӀа а дахана. шайн жизнь гал ца йоккхуш дона, шайн тӀе чёрное пятно ца хӀоттуш, цӀахь Ӏайш дац дона. Благодаря своевременным действиям руководства региона эти ребята уже в безопасности. Богословы и психологи ведут с ними разъяснительную работу. Молодые люди осознали опрометчивость своего решения и ошибочность взглядов на сирийский конфликт. Дела реза хуьлда Кадыровна, тхан и дезал цӀа берзайна. ТӀеппал дӀавовр вара, хӀун хир дара? ДӀавовр вара-кх. Тхуна мича вахана а ца ховш, дӀавовр вара-кх ас. Дела реза вайла-кх оцунна. Тхан оха берийн гӀайгӀа а хилла, уьш цӀа берзайнаш. Бабушка Минкаила Махамаева Зара Бутузова сегодня еле сдерживает слёзы радости. Любимый внук вернулся домой живым и невредимым. Он вырос на её глазах. Минкаил — единственный сын у матери. После развода с мужем она воспитывала его самостоятельно. Если бы вербовщикам удалось достичь своих целей, она потеряла бы опору и надежду в жизни, говорит мать молодого человека. Большая радость сегодня и в семье Зулпы Амировой. Женщина рассказывает, о планах сына не знала, да и вряд ли смогла бы вернуть, успей он встать на преступный путь. А это означало потерять кормильца и опору большой семьи. Зулпа одна воспитывает 10 детей. Такая же картина и в доме Рашида Магомаева. Родители все как один благодарят главу Чечни за то, что их дети сегодня снова у себя дома. Суна цул доккха хӀума хеташ дуьнен чу хила совгӀат хир дац, оццул чӀогӀа доккха хӀума хета сайн веллачу, дан велча санна. Дела реза хуьлда и хьавайтинчарна, и хьавалийначарна. Однако надо понимать, что от подобных явлений в будущем никто не застрахован. Только консолидация всего общества и осознание всей серьёзности этой угрозы может предотвратить дальнейшую вербовку молодых людей в ряды террористов. Эсмина Гацаева, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.